Parlamentu Nasionál kontinua husu governu hadi'a estrada iha área rurál. Kondisaun estrada sai nafatin preokupasaun ba komunidade sira iha área rurál, maske kada tinan governu aloka orsamentu montante boot ba ministériu relevante atu rezolve, maibé situasaun la iha mudansa. Nune'e liuhusi sesaun intervensaun iha reuniaun plenária tersa ne'e, deputadu sira iha Parlamentu Nasionál ezije nafatin ba Ministériu Obras Públikas atu rezolve kestaun ne'e, hodi labele fó impaktu ba komunidade sira atu asesu estrada liuliu iha tempu udan. Estrada ba Likidoe, i populasaun sira iha Betulau, sira iha Rileu, sira husu oinsá governu mós haree, liuliu iha PNDS atu haree oinsá atu bele halo mós estrada ba ne'ebá, depois populasaun sira iha suku iha remotas bele asesu mai postu Likidoe i bele mai lori sira-nia produtu. Liuliu produtu ne'ebé ita koñese katak Likidoe ne'e, produtu ida ke koñesidu maka sabraka. Tanba ida-ne'e husu atu tau atensaun, governu atu tau atensaun nafatin ba estrada trosu Likidoe ho Remexio nian. Neste momento, ha'u atu kestiona nafatin, segunda deklarasaun deputadu Natalino nian, ne'ebé mak ko'alia kona-ba estrada. Estrada ne'e, señór ministru, señór vise-ministru, ha'u tenke tau atensaun ne'ebé maka sériu, halo servisu ne'ebé maka loloos. Tanba tinan-tinan ita tau osan ba estrada, povu halerik ba estrada ne'e komesa be tinan 24 anos, hanesan ita luta ba ukun rasik an 24 anos. Governu ida troka ba governu ida, maibé estrada ne'e sai preokupasaun nafatin. Ita presiza iha konsiénsia ba ita-nia an rasik, ita polítiku sira-ne'e. Povu nia direitu ne'e buat tolu de'it. Ke sira la iha direitu ba hanesan ita. Sira-nia direitu maka estrada di'ak, bee moos, eletrisidade lakan. Buat tolu ne'e ke importante ba povu nia moris. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo dehan nia parte sei enkamiña kestaun ne'e ba órgaun relevante hodi solusiona. Ba estradas ninian, ne'ebé ke iha kondisaun obra sira la kontinua ou obras abandonadu, ha'u sei envia ba señór Ministru Obras Públikas atu bele fó respostas. Relembra katak iha tinan 2025, governu aprova Orsamentu Jerál Estadu ba Ministériu Obras Públikas millaun 270 resin, enkuantu ba programa ponte no estrada liu millaun 73. Luciano Amaral, Romaldo Neves, GMN.